Om Ayu Werdi Aso Werdi. Werdi Pradnyan Suka Sria Dharma Sentana Werdenta Santusti Sapta Werdayam Yawat Gangga Make Tali. Tatuatem Wijaya Bawet Om Dirgayusa Astu Swaha Om Rang Ring Syah Parama Siwa Ditya Yanama Swaha. Santi, Santi, Santi Om. Kéweh iraga dadi pemangku. Uling mara bangun semengan bada ngalih kolon. Dikéngkéné kanti sepanan masugi. Pisagané kangku gedabet. Tulungin jebos niki panak tiangé kebut-kebutan dibi. Mangkin ulung pacang ngulapin tiang di pempatané. Bah! Ibuk atiné dadi pemangku. Dikéngkéné sampi makenta di carik sing ada ngrunguang. Uling semengan, uling mara lekad, ngroras lemengin nelu bulanin makutang bok, matatah ngantén mati. To iraga nglukat. Né bén dugasé di telun. Jaka papat poloné ngurug pisaga. Uling semengan iraga ba nglénéng. Kanti yad, kanti bangkiangé, ngetisin bangka-bangkané di semol. Sing ada ngrunguang katuyuhan iragané pala. Yén sing nyak dadi pemangku kadéna kéngkén, wakeselir. Yén nyakang tuyuhé, sing dadi kéné, sing dadi kéto, sing dadi anu, sing dadi anu. Didian mondong sengsara. Éng sepet atiné pala. Kalau cenik-ceniké jani éng kalu-kalu. Dugasé ba dikéngkéné télpon duén iraga. Kak engku kita abatné mamunyi HP-né grudut, grudut, grudut. Kéngkén kétoang. Tulungin jebos niki ngulapin di peteluan tanggané kita abat. Adin tiangé ulung kita abat. Kemu iraga masegsag. Kanti ngalihin kurenan jumah. Uling semengan ba ngaba ganék ditu. Kanti ket sanja sing ada jelema teka polon. Awak tua uluk-uluk. Éng kalu-kalun truna-trunané jani. Iraga ragu yén sing nyakang nyanan saja. Yén nyakang iraga uluk-uluk. Bukanti amah semut barakan batis kejak. Ibuk atiné. Wah, Kak Engku sareng masih. Melang cai ngomong. Cang nak ker ngayah né. Wah, ampun lingsir né sareng grayat gruyut ngayah ka puri. Sira nang okoné sira tundénang wakilin. Cai jelema bebeki polon. Betawang cai, bo setiman tiban cang makurenan jak nak eluh. Sing dadi memanakan polon. Bo bantuanan cang di pondok. Yén bo ngelah panak sida tundén cang. Ija ngawag-ngawag lema bebeki cai. Yén sing pekak to ngayah kemu ka puri nyén ker ngitungang gaéné ditu. Akuda ngonyang pejati, akuda soroan, akuda pebangkit, akuda. Ngawag-ngawag, pang sing telah busungé dadi anggona lakarné sing maguna, kalut busung mael jani. Wah. Kadén titiang tan berperan penting Kak Mangku rika. Melang cai ngomong. Bas ada san telpon dugasné Ida Betara Déwa Agung nelpon. Pekak kayang to, pekak nyen ngadegin gaéné kéto nikan. Nggih tu kekétoan. Kalau dang di pondok ben jani aduh, kalau masan répot tu pekak jani. Ados kénten. Lénan kén kemargiang tu, ngroras lemengin kéto dadi balian désa pekak. Misi mamayuh pada. Wah, mamayuh oton. Ah. Nek jani ngaéng kalu-kaluné. Yén sing pekak mamayuh to gidatné to. Né ben dugasé di puan ada lemo. Luh teka ngeling maguyang. Méméné ngeling maguyang. Kak angku kéto abatné. Tulungin jebos tiang niki panak tiang sing pelut ben metait. Nek jani aéng nakal-nakal. Nagih motor, bebeliang motor, kén reramané anggono trek-trekan, kéné kéto makaplug motorné lantas makejang rugiang. Nagih HP. Kalau dia nyak HP duen tagih, ben maimbuh pulsa tagih. Kanti pengang penasné reramané ngitungan. Sing pelut bener ngurin, to yén sing pekak to mayuh to. Men seger naké alit, seger. Beduang tali ngonyang kebutan kemu mai, mabayuh sing seger-seger. Kanti di nyambu ngalih toya anyar sing masih dadi seger. Cepok pekak to mamayuh to naké cerik. Kalapang bungkak nyuh gading kemantrain gidat. Wah, dongkak angku mamayuh. Ah, nang ketang suabang gidaté keketang. Hais. Om Dwita Suda Catur Mi Suda Sad Mi Suda Sudantu Pinari Suda Suda Letas Suda Paka Suda Klesa Aluar Tanuan Satwadenan Kalukat Kalebur dening Sang Hyang Triodasa Saksi. Angrebak aku pertiwi, belah ikang pertiwi, angrebak aku gunung, rubuh ikang gunung. Angrebak aku segara, ocak ikang samudra. Apan aku angawa kecupu manik menara giri, ong sebataha inama siwaya, tekolas tekasih, tekolas tekasih, asih tan pasah ya wong. Men nyak polos naké cerik nyak. Idongan makpak-makpak sandal. Nika to nasu kak mangku. Ah. Nang tawang cai ngawang-ngawang, ci kadén ci aluh dadi pemangku. Né ben di dia minggu, dia minggu gaid teka mulih. Wah, gaid ngajak tamiu nih. Ah, toris saja ke mulih. Punapi lah né kasus né. Boy joto kawin kontrak koloné. Bulé to kawin kontrak ajak jelema dini Indo. Kondén pragat kontrakné bekalé no kéné luh. Dong sing jag rugi bulé anaké. Istilahné cerai. Ngeling buléné to mulih. Tulungin jebos tiang kak engku kéto abatné gaé. Men buléné to napi éngkén senabatné. Help me, help me kéto abat. Men jero mangku ngerti, kangutang duen. Tawang yes kén no lonto. Kak, mamayuh to kang tawang cai. Wah. Pateh mantrané yén mayuh tamu, mayuh bulé, pateh mantrané. Lén to pang tawang cai. Sing dadi adukang. Yén adukang dong sing jeg paling Sang Hyang Atma ditu. Lén mantran toris, mantran bulé lén. To bungkak nyuh gadang to pang tawang ci, né tuni bungkak nyuh gading. Jani bungkak nyuh gadang yén maan nyuh mulung. Kasuabang gidatné. Hais. Emancipate yourself from mental slavery, none but ourselves can free our mind. Have no fear for satanic energy is not done can stop the time. How long shall they kill our prophets? Tekolas, tekasih, tekolas, tekasih. Asih tan pasah ya wong. Ong sebataha inama siwaya. Yan seger. Dong matiosan mantrané lén tepang tawang cai. Bah. Menika wikané Kak Mangku mamantra. Ten taén tepukin tiang ngidang meli roko, Kak Mangku. Ah. Ngawag-ngawag, cai. Sing taén ngidang meli roko. Kak Mangku sing ja pamerih. Tan arta tan kama pidana tan yasa. Sing ja ulian yarta brana, sing ja ulian kasugihan, Kak Mangku ngranang tuna kerti di jagat. Cai jag ngorang sing ngidang meli roko. Pekak ambilang masila negak ngidang nekang baas nekang nyuh. Pang tawang cai sing ja cara cai kanti mapanting ngalih gaé. Sing ja taén sombong Kak Mangku. Bah, maaf, maaf, Jero Mangku. Kak Engku, kéngkén. Wénten pacang takénang titiang kidik. Nah, jakti Jero Mangku ten dados ngrayunang ulam banténg. Saja to pang tawang ci, apan munggah di sangkul putihé. Sang pamangku, sang pinandita tan wenang amangan ulam banténg. Pang tawang ci tuturé to. Apan lembu ingkana pinaka ibu dé sang pamangku muang sang pandita. To pang tawang cai. Oh, berarti lembu banténg nika pernah anggén Kak Mangku ibu. Ah, yén kénten Jero Mangku ten mamisan sareng godélé. Ilmu beler pala. Pemangku lalu ngono. Manik kemantrai mesti pangerti ngunam utamising pala. Punya. Lebihan yang segarak, kolon. Sing not maman mulih. Ling luung magenyekan jadi makain. Nyai Nyoman dong pilihin mangalih somah. Apang sida Nyai mangojog anak sugih. Dika sanggake pancoran matatakan batu. Apang tusing manipuan Nyai ajaka toya menek sedan tuun Honda marerot ngajak somah Nyai. Disubane Nyai mangojog anak sugih. Konden karuan idup Nyai nemu bahagia. Depang suba dewek beli kemulan lacur. Yapin lacur beli sida bakal mangalih somah pantes magoba. Beli sida mangalih. Tori reroret, tarorera, tirari, torero. Tararero, tararero, terora, torero. Pun ombang ngamah arak palon. Sejaba kar nguug-nguugang gumi né kéné-kéné. Mara kena asloki bengaji-ngaji serandang-serendeng. Ngaku bepunyah. Yén orang punyah, ingetanga nyagur timpal. Yén jelema punyah jaga abyug, sing inget kén apa. Né, né kéné-kéné kereng aé masalah. Jaba jag memang nasi di tengah telapaé.